Uno munsi nkaba nari nazindutse ngira urugendo ngaha ku cicaro gikuru c'ishirahamwe ya Beje Burundi, aho narinje kubonana n'urirongoye. Tukaba rero icatumye tuza kugira urugendo kuri ishirahamwe, turabona ibikorwa rirangura ko ari ibikorwa bihambaye. Ishirahamwe ya Beje Burundi rikaba riri mu mashirahamwe make ari ku kivi kandi akora ibikorwa vyiza biboneka, ibikorwa vyo guteza imbere abenegihugu n'igihugu no gushigikira umugambi w'igihugu w'iterambere. Ikaba rero rirangura ibikorwa, novuga ati rikora nk'ivy'inka ikora. Nkaba rero nk'urongoye ishirahamwe ya Copa Burundi, nkaba nongera nkaba ndicegera c'urongoye urunani rw'amashirahamwe yigenga yo muri Afrika y'ubuseruko, nashimye kuza kugira ngo shike ku kivi, shike ku cicaro aho ishirahamwe risanzwe rikorera, kugira ngo mvugane n'urirongoye, na cane cane duhanahane ivyiyumviro ku bijanye n'ibikorwa amashirahamwe yacu akora, nongere ndamusigurire n'ibijanye n'urunani rw'amashirahamwe ya société civile mu karere k'umuryango wa EAC EACSOF, kugira ngo nsabe yuko ishirahamwe ABEJ Burundi ryoza hamwe n'ishirahamwe ya Copa Burundi, tugishira hamwe inguvu kugira ngo tubandanye turangura imigambi duhuriyeko, imigambi kandi myinshi ABEJ irangura niyo Acopa Burundi irangura tusanzwe tuyihuriyeko. Ni n'akaryo kandi ko kugira ngo ndamusabe ko ishirahamwe naryo arongoye ryoza muri urwo runani rw'ayandi mashirahamwe rwo karere k'ubuseruko, kugira ngo kaba akaryo keza kuko ibikorwa ABEJ Burundi ikora ishobore no kubishikana ku rwego rw'akarere, kandi bafate n'akaryo ko guhura n'ayandi mashirahamwe yo mu karere kugira ngo bahanahane ivyiyumviro, bahanahane ubumenyi, bongere barabe ko hariho abo bashobora gukorera hamwe kugira ngo dushire hamwe inguvu. Na cane cane murazi ko basogokuru babivuze ati ubugiri bugira babiri. Amashirahamwe rero agiye hamwe, agakorera hamwe, bituma ibikorwa vyacu bitsimbatara cane, maze tugashobora guterera birushije uko umwe wese yahora aterera ari mu kwigenga. Ubwanje ubwa mbere ni umunezero udasanzwe, kandi mwarabibonye yuko ni ku rwego rw'igihugu ubushikiranganji bujejwe imigambi n'imigabo y'umuryango wa Afrika y'ubuseruko, bukaba bujejwe urwaruka, inkino n'imico kama, nabwo ni mwarabonye ko bwadukeje. Ivyo rero ni ikintu gikomeye cyane ku gihugu mu gihe abenegihugu baho bizegwa kugira ngo bashobore kuja kurangura amabanga ku rwego rw'akarere. Murazi yuko umuryango wa Afrika y'ubuseruko bugizwe n'ibihugu 7. Rero kubicegera curongoye ihuriro ryayo ni ikintu gikomeye cyane, biratuma abarundi bashobora kumenya amakuru yikorerwa muri ako karere, akamenya imigambi n'imigabi hari ku gihe, bagashobora no gushikana kuronka aho bacisha ijwi ryabo mu vyo baba bipfuza vyorangurwa n'uwo muryango, kandi bigatuma n'utugorane abenegihugu baba bariko baragenda mu bikorwa bitandukanye muri uwo muryango bagira baronka aho baducisha kugira ngo bashobore kubishikiriza, maze natwe mu mashirahamwe dusanzwe turongoye n'urwo runani turimwo tugashobora kuca tubitanga mu nzego zifata ingingo, hanyuma akabitorera umuti hakiri kare. Rero ni ikintu gihambaye cyane ku gihugu kandi bizogirira inyungu idasanzwe ku mashirahamwe ubwa mbere ni ku benegihugu bose muri rusange.